Ahora chicos, en este video estoy aquí. Bueno, aquí los voy a dejar un poquito, que luego voy a buscar un gatito a mi hermanillo. Ahí. Ven. Ven. No, ven. Espero que me regreso, güey, cabrón. ¿Dónde está el patrón? En el despacho con un licenciado de la capital, ¿por qué? Número. Jesús, los quiero allá adentro, hijo. Muévele, Jesús, si los quiero allá adentro, muévale. Bueno chicos, ya llegué. Como están viendo, estoy aquí. Listo chicos. Ya vine. Perdónenme, pero bueno, ya. Vamos a empezar. Vámonos por acá. Está una gata, pero se fue. Allá está mi perro. Allá arriba creo. Allá está mi perro. Dejar agarrar el gato. Lo meto bien. Allá está. Allá está mi perro. Ahí está mi perro. Perfecto. ¡Hola, chicos! Lo un poquito más de cerca. Así como todas, chicos. Ahí está. Ahí viene bajándose Willcito. Ven, Will, que te quiere ver mis suscriptores. Y eres ese bonito. Ese bonito cobarde. Que me hizo todo el mundo mal. Willcito. Ay, no mames, estás bien cerca. Listo, listo. Tito. Uy, qué bonito. Ven, vengan. Ven, Will. Ya se derrotó. ¡Adiós, chicos! ¿Quién viene? A mi mamá. ¡Sí! Ahí está mi mamá. Mi mamá. No te la creo. Dame Señor, su brillo. fui con el herrero por el fierro de ese caballo y ¿qué creo que me pedí? Listo. Anoche el señor Juan se fue. Me subo al terreno. Y si miran. Muchos reos escaparon también. El volumen. Juan iba entre ellos. Sí, patrón. Espérate que Lo mataron al jefe de la cárcel. aquí. ¿Quién se está haciendo cargo de buscarlos? Ahí está. A ver, mami. También. ¡Oh, qué bonito! Ahí está Cheguillito. Ay, Guichito.
El gallito. Otra cosa se daña. ¡Ah! ¡Pinche gallito! ¡Chica, me mata! Chupa tu madre. Chupa tu madre. ¿Cuánto debe tener la cartera? Chicas. Da miedo que lo graben. Ay, cállelo. Míralo, ya da bien cabrón este canal. Está chotito, cae. Digo, uy. Bueno, tengo un nuevo canal. Ya le cambié de nombre. Yo sí, miren cómo me lo puteo. Tomen. Squay. Ay, verga. La manera aquí a dormir, perro. Dale. Le subo más el brillo. Espérenme, chicos. Ay, el 60. Listo. Sube de otro lado, espérenme. Vayan a ser hermosa boca. Qué cobarde. Pero bueno, como este video ya llegó a 6, les pido adiós. Y ya mi perrillo. Se levantó, chicos. Ahí va. Uy, se machó. Uy. Ay, pues ya se largó. Pero bueno, adiós. Adiós.